Saladin Parnas przed galą KSW 58, przepraszam. Salek, no strasznie dawno Cię nie było, więc mamy do Ciebie naprawdę setki pytań, ale postaramy się ograniczyć do tych najważniejszych. Jak po Twojej kontuzji nogi, czy już zaleczone, nie ma śladu i jesteś w pełni formy? Saladin Parnas après dans le KSW 58, après une longue pause, comment ça va? Il y a beaucoup de questions pour toi, une centaine, mais on va faire pour les courses. Comment ça va avec ta cheville, la blessure? Bah, ma blessure ça va mieux. Ça fait un an que je n'ai pas combattu. Ça fait 3 mois à cause de ma cheville, je n'ai pas combattu. Et Corona, maintenant ça va faire 1 an. Donc là je suis pressé sur le ring et pressé d'en découdre samedi. Już rok nie walczyłam, miałam przerwę 3 miesiące przez moje kontuzje w kostkę. Bardzo tęskniłam za walki i mam nadzieję, że robię dobrą walkę w sobotę. No więc przechodzimy do tej walki. Walka mistrzowska z Danielem Torresem. Chciałam zapytać przede wszystkim Salaha, czy uważasz, że Daniel Torres jest właściwym zawodnikiem na właściwym miejscu, a więc czy zasłużył na tą walkę o pas? On va parler du combat du samedi. Est-ce que tu penses que Torres il mérite un combat pour le titre du KSW? Après ça c'est pas moi qui décide, c'est le KSW qui décide, qui mérite que je prenne. Je crois qu'il a fait 2 victoires, il est au KSW depuis un bon petit moment. Donc il mérite, hein. Il mérite. W końcu ja nie decyduję, czy on zasługuje na walkę, czy nie, to KSW decyduje, ale widziałem, że on wygrywał 2 walki, także zasługuje na tą walkę według mnie. Gdzie Salak widzi najważniejsze, najmocniejsze strony swojego najbliższego rywala? Czy w stójce, czy w parterze, czy właśnie w tej chaotycznej stójce, uderzenia z różnych kątów? Co jemu imponuje, jeżeli można tak powiedzieć, co jemu się podoba w stylu klatkowym, jaki prezentuje Daniel Torres? Comment tu trouves Torres? Il est fort au debout ou en sol et comment tu le vois? Torres, je le vois comme un combattant qui fait il est un peu brouillon, il fait un peu n'importe quoi. Voilà, il peut me surprendre avec n'importe quel coup. Donc voilà, je le trouve brouillon, Torres. Okay. Widzę, że on ma niespodziewany styl, że on walczy tak chaotycznie i nie wiadomo co on zrobi i to jest jego mocniejsza strona. Daniel Torres powiedział Ci, że trenował tej walki 7 dni w tygodniu, no dosyć raczej mało spotykane. I teraz chciał mieć przewagę nad Saladinem, nad swoim rywalem dzięki temu. Co Saladin sądzi? Torres il a dit maintenant qu'il s'entraînait 7 fois par semaine pour ce combat, pour avoir plus de temps pour préparer. Pourquoi? Qu'est-ce que tu penses à propos de ça? Je pense que moi aussi je préparais depuis longtemps. Moi ça fait pas que 7 semaines que je me prépare, ça fait depuis l'âge de 11 ans que je me prépare, donc il n'y a pas de panique. Dla mnie to nie ma znaczenia, jeśli on przygotuje 7 razy w tygodniu, przez 7 tygodni, ja przygotuję się odkąd miałem 11 lat. Bardzo głośno było w ubiegłym roku o niedoszłej niestety walce pomiędzy Tobą a Mateuszem Gamrotem. Muszę w takim razie o to zapytać, czy w którymkolwiek momencie było blisko do tego, żeby rzeczywiście ta walka mogła się odbyć w obojętnie jakiej wadze? On va revenir à propos de ton combat contre Gamrot. Est-ce que c'était proche pour ce combat et pourquoi il n'y avait pas ce combat? Bah ça après c'est avec les négociations avec le KSW. Voilà, il y a quelques problèmes. Après ça c'est pas moi qui gère. Moi je focus sur le combat. On me demande des adversaires. Voilà, moi je suis là pour combattre. Est-ce que c'était proche pour ce combat? Ouais, c'était proche. Mais maintenant il est pas au KSW, maintenant c'est l'UFC, donc c'est différent. Tak, ja w końcu ja nie decyduję na walki, to ja tylko się skupiam na walki, potem mam menedżerów i KSW decyduje na to. Było blisko na tę walkę, ale potem były negocjacje, które nie doszły do celu. A
Co spaliło w takim razie możliwość tej walki? Z której strony była ostatecznie taka decyzja, że no nie wiem, ja nie będę ciął wagi do takiego, nie wiem, na przykład do 66 w przypadku Mateusza, czy może Salah na przykład się okopał i stwierdził, że on nie pójdzie do 7-0, ani też nie zgodzi się na żaden catchweight po drodze, tylko chce się bić w swojej dywizji wagowej. C'était de la côté de qui? De ton côté, de son côté, que tu as décidé de ne pas prendre Gamrot au 66, ou t'as pas voulu prendre le catchweight ou le 70, et lui il n'a pas pris, veut prendre le 66. C'est de ton côté, c'est de son côté, c'était au Après, milieu. c'était de la négociation, parce que voilà, après c'est le business aussi. Donc c'est business plus sportif, donc c'est compliqué un peu. Après là c'était plus moi qui gérais, c'était plus mes agents qui géraient ça. Okay. To była negocjacja, w końcu to jest biznes. Ja nie chciałem w jego wagę, on nie chciał w mojej wagę, ale tak naprawdę nie ja, który decydowałem na to mój menadżer, który wprowadzili całą tą rozmowę, ja nie uczestniczyłem w to. To ostatnie pytanie ode mnie w takim razie. Niedawno udzieliłeś wywiadu, w którym powiedziałeś, że dostałeś ofertę od UFC, ale odrzuciłeś ją na rzecz pozostania w KSW. Powiedziałeś, że KSW traktuje Cię naprawdę dobrze, czujesz, że z nimi możesz osiągać szczyty i to są bardzo fajne słowa, które na pewno podobają się włodarzom organizacji KSW. Natomiast ja mam takie pytanie, czy Ty w ogóle planujesz kiedykolwiek pójść do UFC? Czy to KSW jest szczytem po prostu Twoich marzeń? Okay. Elle a entendu que tu avais un contrat de l'UFC, mais tu as refusé pour rester en KSW car tu es bien traité ici. Les managers de KSW, ils ont aimé ça, mais franchement, est-ce que tu penses aller après en UFC ou pas? Bah, pour l'instant, c'est ton rêve de rester en KSW? bah, pour l'instant je suis bien en KSW. Le UFC c'est pour plus tard. Là je suis bien en KSW. Faut que je brille encore en KSW. Donc j'ai tout. Faut que je monte tout mon talent encore. Donc j'ai tout le temps de travailler encore. Donc voilà. Le UFC c'est pas une priorité là pour moi. La priorité c'est KSW. Okej. Na razie jestem w KSW, jestem bardzo dobrze traktowany. Na razie nie myślę, żeby iść na KSW. Chcę tutaj pokazywać więcej. Na razie nie myślę o KSW. Pytam, czy to jest całkowicie samodzielna decyzja Salaha, czy konsultował się z teamem, zanim zdecydował się zostać faktycznie w KSW? C'était ta décision personnelle ou tu as... Non, c'est une décision d'équipe. C'est une décision avec tout mon entourage, toute mon équipe. Donc voilà. To nie jest moja decyzja personalna, to jest cała ekipa, która wczesnęła do tej decyzji. Był problem z wannami w hotelu, bo są tylko dwie podobno, tak Darek nam powiedział, więc wiem, że 4 kg zostało, jak normalnie tę końcówkę wagi Saladin zbija. Ils ont entendu qu'il y a un problème avec les bains chauds ici à l'hôtel, il n'y a que deux. Est-ce que tu auras un problème pour faire les 4 kilos ou tu as un bain chaud? Il y a un bain chaud, mais il chauffe pas très bien. Ça va être un peu difficile, je sais pas comment on va faire. On va voir. Hein. Là, parce qu'il n'est pas bien chaud le bain chaud, donc l'eau elle est pas chaude. Donc c'est un peu compliqué. Okay. Jest mały problem z tym, bo mam wannę w pokoju, ale nie jest tak za ciepła woda, ale zobaczymy, co będziemy robić, może być sauna. C'est compliqué en gros. To jest skomplikowane. Saladin, wyczyściłeś tą kategorię piórkową w KSW. Nie wiem, czy przegrałeś chociażby jedną rundę. Nie uważasz, że jesteś ponad wszystkimi zawodnikami w federacji i powoli będzie brakowało Ci tych wyzwań? Tu es au top du catégorie 66 au KSW. Tu as nettoyé toute la catégorie. Est-ce que tu penses qu'il y aura un problème pour avoir un adversaire pour toi? Non, je pense pas. Après, normalement, si tout se passe bien, on va voir ce qu'ils vont proposer KSW. Ça va être une surprise, je pense. Il y aura une bonne surprise. Si je gagne mon combat, il y aura une bonne surprise. Je sais déjà c'est qui l'adversaire. Nie myślę tak. Jeśli wygram tą walkę, to będzie bardzo fajna niespodzianka. Nie mogę mówić na to na razie, ale będzie bardzo fajna niespodzianka. Czy tą niespodzianką może być atak na kategorię lekką? Est-ce que tu penses que cette surprise, ça sera d'attaquer la catégorie 70? Ça, je sais pas, ça reste un secret. Tego nie mogę powiedzieć, to będzie, nie mogę o tym powiedzieć.
Czekamy. Dziękujemy. Do widzenia.